Habang takhuk bosong omo khe Dadu Sodogarni nok. Hwnkhe chwng bini nogo bini je nogono chwng phai sok pailaijak, bo bai chwng interview bo nalainai. Hwnkhe omo kheno norokno phunuk tongnai, hwnkhe so bini nok obono. Khajang takhuk bosong obo je bini nok tongmani jaga obo. Hwnkhe yang Dadu Sodogar bo phai tongo, norok nugwi tongkha na. Hwnkhe chwng yang ono bini nok bisingo hablai chwng nailaigrwnai. Bwtwi bwtwi yogo tong, hwnkhe chwng tabuk bini ro hablainai tabuk bo. Tabuk obo hwnkhe no bini nok je hapmani. Hwnkhe bini ro chwng phai nuk phaikha hwnkhe onek kham rok, duluk rok, yang kham rok nukha na. Obo kham hwnkhe yango tei kisa. Obono tamo hwn, chongpreng de hwn, chongpreng no tamo hwn abono amang siya. Haiphano tabukni cherai rok saimaya wngna omo tamo hwn. Chwng dadu no swnglainai oborok tamo hwn. Ba omo khe kham no hwn khna. Omo kham, omo khe duluk, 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 oborok khe harmonium rok wngna. Hwnkhe gila mang siniya manwi khajang dadu bwsang aswk siniya. Aswk siniya iko borok. Bini ro tongbaio hwnkhe iko borok. Nukha norok. Yang rogo gila ma tongo. Bini mwtai rok khe yango. Bini mwtai torma khe yang side toro. Khabang takhuk bosong chwng omo kheno bini nok omo khe bo tongmani bo thumani jaga. Hwnkhe chwng iko dadu achuk do dadu yang no phunuk lai chwng. Hwnkhe chwng iko bo sramwi tongo. Hwnkhe borok khe bo sramo ta. Sram tongo tabuk norok nugwi tongkha na omo srammani bo. Nogo no sramo. Bura boyos ba tam khainai ma sramjao. Iko omo kheno sram tongjago ta. Hwnkhe omo khe nana. Norok bo haiphano Dadu Sodogarni bini bihikno nukya khuna. Nana no. Omo khe nana. Norok khajang dadu bwsang nukha na omo khe nana. Nana ni mung, nana ni mung tamo sagar nana? Bedpoti. Nwng boroni hamjwk phaikha sagar da ro? Hamya mo sani para. Nini para da? Bura chamri se kabo. Bura chamri kabo ta? Hai se na? Mo ani se. Ani baba bagai rwmani ani hatai. Ang ayang uko yai uko kha hwnkhe yang khengkana phaikha ta. Ani baba bagai rwkha hwnkhe yang rwkha hwnkhe ba sorkar pukhiri tan kha, tani tani khe talaikha hwnkhe. Se phaikha ta. Phaima malkha o. Obo hwnkhe nana. Nana sikla. Nana sikla no ma hansinai. Sikla. Nana sikla. Hwnkhe obo khe nana hwnkhe bo hwnkhe dadu. Dadu phaigra ro gana o. Dadu bai nana tabuk borokno ang kok swngano. Nana, swkang dadu bai bo jaga malaikha sagardi. Bini life story rok chwng khwnai nalaigan da daduni. Malaikha ta, buma bupha nai kha kha malaikha ta na. Nai de kaijak lai noro? Nai kha, buma bupha nai kaio. Chwng nai kaijak ya. Chwng sikla sikli chini jora o abo riti kwrwi. Tabo se hamjak laiwi. Phone bai phone salai, phone bai phone salai. Ongko lai nai, ongko lai chini jora hai kwrwi. Amai kwrwi jana. Tabuk jukha tamo kha bo? Buma bupha nai phaiya, nai phaiya. Yang bo chwng bo thangwi ya kha, buma bupha nai kha ta. Damai nai lai chwngno ongko lai se kaio. Chwng atwi bui hai hamjak lai kaijak ya. Hamjak lai kaijak ya ta. Hambai nana no. Khajang takhuk bosong. Chwla nangwi bo naio. Bwrwi nangwi bo naio ta. Bwrwi no nai phainai rok. Borok chajagwi thangkha hwnkhe no. Abo khe swngkha. Hwnkhe nini bwrwi simi da naiba, chwla no bo chwla, chwla bai chwla nai. Chwla bai chwla nai likha hwnkhe bahai dogo da kwlai kwlai ya, nojoro da kwlai kwlai ya. Aborok nai. Hwnkhe chabla hwnlaikha hwnkhe, hwnkhe jotono Omo khe wnglaikha ta? Wnglaikha hwnkhe kok swngmanani tarik khlailaikha ta. Agi borok cycle bo kwrwi, nini phone bo kwrwi, himwi thangwi ni bazar rogo phano nongkhor laikha hwnkhe ba. Agi je rang gwnang rogo himse land phone hwnma rok tongo na? Kusu kwrwi. Land phone phone kwrwi na? Boro kichu kwrwi. Raja nokhla dormo gori aswk. Hai rok ta na? Raja nokhla simsi. Kangal gori khe ba achuk togla kangal ni gori. Abo jadu kolja chapta. Hambai dadu no. Khajang takhuk bosong omo kheno dadu ni nok oro no. Omo kheno chwng phunuk tongnai. Norok somni je life story ba naina muchung omo kheno chwng chini thinang jati ni bisingtwi chwng phunuk tongnai. Oh. Omo tamo dadu? Omo ko manwi mani rok ta. Ko. Omo rok manwi mani ta na? Kagoj kugoj. Ration ok rok manwi mani ta na? Obono thar khe almari rok tornani kok bwlasa dadu. Akon ta abo kai nukya, oro khe phaikya khe doksa ta, ta ma um da hai, um ba almari tondi, ko tondi. Ma almari thaisa nang tongkha ble. Eko nok bo tongo. Hakhe ma tor kha ta. Hingke gan nailai na, gan nailai. Mini gan rok swijak tong phone dadu ni gan wngkha mano chwng nailainani thangwi tongo khe so norok nai tongdi amo kheno ani video no chwng sa nai tongdi. Hambai. Omo khe gra di. Khajan tawde bosong omo khe Junjura. Junjura wngkha na dadu? Jojona. Jojona chwng siya, tamo chairok chwng siya. Tabuk norok nugwi tongma jonjor tongma omo khe phunuknai bo. Omo khe tamo ta? Nam Krishna rwchapphuru bo tamani abo. Omo khe gan boi daduni. Omo khe daduni gan boi. Hingkhe o jaga no bini bisina no chwng achuk lai gana. Khajan tabuk toi bukhusong norok nugwi tongkha na. Maharaja rokni photo rok. Ba obo koroknwi nukha na. Obo khe sabo dadu? Ang. Nwng no na abo? Nwng mang no? Guru sisya parampara. Oh, oh. Omo hai rok ta na. Onek tongo mini ro gan swijak rok eko. Khajan tabuk bosong norok nugwi tongkha. Bo mai kheno swiwi rwchabo. Omo khe ba, o, Khumulwngo kanya kha. Oh. Omo khe nini boi, nini gan, nini gan da bo? Omo bo ani gan no. Gan boi sila se nini bo hingke na? Oh, omo gan boi ta. Obo nini, nwng no swimani? Aw. Oh, bo swimani gan hingko. Mini boi norok man naina bujung khe eko. Library o thangwi manaio. Khumulwng library o. Eko. Nukha na mung mini. Khajan tabuk omo kheno daduni oko mini laibuma rok omo kheno chwng phunuk tongnai norokno. Hingkhe omo kheno choyasak. Omo khe ter dino thangmani ta. Nai tong ta. Rajan ter dino thangphuru. Oh, oh. Photo buitu. Oh, oh. Omo hai rok ta na? Ani. Omo hai rok. Ani logi eko photo bono khakchak tong. Oh, oh, oh. Hingke khajan tabuk bosong omo kheno choyasak nai tongdi, thinangni chadi jotono no hambai, khulumkha. Khapang tabuk tai bukhusong omo kheno chwng dipor jorani jora phano nokno jora rwui chini thagu borom gwnang chini thagu baino chwng tini kisasa bo baino koklamni bisingtwino nokno phunuknani bagwi. Bo onek jagao bo rwchapmung tei radio center rogo rwchabwi phaijak. Omo kheno chini thinangni chatini bisingtwino mono tini chwng bo tamo khe tong, omo khe nainani bagwi chwng phai sokbaijak mini nukhungo no, hingke omo kheno thaguno puilano chini thinangni chatio lamsogo. Hingke ang bo takhuk borom gwnangno hambai ma rwkha. Hambai thaguno. Hambai rwo. Thagu nwng je aswk kwtwkma gan sigimani. Ganni thekeno phailaiya nwng gan hapharo tongma ba. Bo sonni thekele nwng o gan rok rwchapmung rok, o rwchapmung hapharo nwng phaikha sagra di. Kok khai ang to bwsani bere babu, ama babuni bwsani bere bwsa jotoni kusu. Hingke borokni logini kakya. Hingke aphuru kok wanjwi rok bai borok sari sari khe arati rok khlaio. Hingke thaisimung kwtal chana bo rwchaplaio. Pamphol kwtal chana bo rwchaplaio. Awan kwtal chana bo. Joto sari sari khe borok hai khe rwchaplaio. Hingke aphuru khe tal bajna rok to borok bai baksa tongwi nai ang swrwngkha. Phiya o Kokborok ni hinwi rwchapjakya. Hingke Jadu Kolja se buile kisa misa khe lakhua rokno bo, o ker puja phuru rogo chwrai rokno bo chuwak bwtwk rwbla lakhua rokno hinwi. Hingke Jadu Kolja rwchabo. Hingke Jadu Kolja Kokborok bai rwchap, ang abo se rwchapjakya. Tamo wngwi hinla Bilasita o se bukhlaijago, hingke rwchapjakya ta lachijago. Hingke no tabuk Kokborok rwchapma hingka bole o sorkar, bam sorkar phaiwi, oko bam sorkarni pradhan chini kamini. Bo sao, "Babu, chini utsobo nwng phaiwi ma rwchap phainai do. Tini sukubar, tani sukubar dino. Swkang bai no saka ta," hinwi hinkhe. Hinkhe rwchapna khe ba, o sadhu rok bai ama rok song, baba song rwchapmani abo tini rwchapmani ta. Ihi kok wanjwi ya, Kokborok se. Hai. Kokborok rwchapjakya bwlasa bakhe. Tamo norok ba kwrwng ba tamo rwchap yangnani ko swi akoi rwchap ta tamo hwnkhe o do goa kasino ma phainai hinkhe no a dino khe rwchap thanani rwchapnani hinwi koinai ang ma achukha kolomnai sarigo khe. Bo jotono yang yang mai chaya kolai jotono rokolaikha hwnkhe ang bo kolom kagoj kaisa nai uansugwi swikha ta. Swikhe phai bai jadi dol baksa khwlai hinwi abono swikha. Swinai sur bo rwkha, tal bo rwkha, chakha. Hwnkhe mukhosto khlaina nango. Hwnkhe aboni logi o tangsa bai tongya. Ang khai nini, nwng khai ani, o nakoyoi, tini ni simi. Mwkhang halalai, kwnwi achuklai, tabuk tamono biti kholnani. Hwnkhe ahai khlainai, tangni singrakha. Hai, hwnkhe tai tangsa. Phai bai jadi dol baksa khwlai, abo to taising saka. Hwnkhe desoni hamari bagwi jotto jati bai. Hwnkhe chwng bebak kwthar tongnai, aborok swikha. Hai khe wng koinai. Nwng total koita gan rok swikha na dadu? O, abo nini je tangmani, nwng je rabwi tormani gan. Koita? Abo tabuk phunukano. Phunukano hwnkhe nailing di. Oro Khumulwngo, sir ni bumung khe Binoy, Binoy ba, Binoy no hwnble. Bono yago rinai sapa okhor khlai. Hwnkhe a sapa okhoro ang bebak naikha 14-15 ta gan bul branti tongbla, okhor chamnai rok. Hwnkhe abono taisa alka o buini dolo rwphinani hinwi hinmani ko abo Rabon raja sorgo ni yakhili khlainani hinwi hinma hai tini ya khana saboni tabuk khe ba asa se paikha. Tabuk kolom bukhuk bo nukliya, ang bo gan swiliya. Hwnkhe gan ba swina muchungwi tong ta bwkha o yuk yuk kolom bukhuk nukliya. Nono tabuk dadu je radio center o je nuhunwi tongmani, nwng bakhe sinimung manwi radio center o nwng nono nuhunwi twlangjakha? Oh, abo to Akashbani o jokhon te eko porikha pass wngkha, hwnkhe no aro tai audition nangliya bwle, thangwi no ang rwchapna hinwi hwnkha, hwnkhe no mankha. Rwchap rwo ta? Rwchap rwo ta. Aphuru to rwchapnai bo kom bla. Tabuk se bango. Nwng bo son rogo nwng radio center rogo thangna na? Ang oro kwnwi kwcharo danga wngwi. Dangani swkang. Dangani swkang nwng mai tana? Hwnkhe kusu balok khlai dadu na? Hwnkhe abo chithi bo ayang sogwi sio hwnkhe. Hwnkhe no aro Danorin tongliya, Delhi o thang sio. Hwnkhe no Mukherjee, Mukherjee wansa bono aro se ma thang sio. Hwnkhe ang kono bo, ang bo boi bo twlangjakliya, ani pass wngmani abono bini aro naharjakliya ta. Ani bo nini aro chithi wngmani, a chithi kagoj no ano rwdi hwnwi ang sani chupjakliya. Thangwi naharjakliya ba, hwnkhe alka se wngkha hwnkhe ba, ang pass hinwi hinphano bo tei, bo to kagoj swnai bwle, Mukherjee, hwnkhe audition na phira Mukherjee. Oh, Hindi wala ta? Mukherjee ba Hindi wala no? Hwnkhe no, bui bo joto Mukherjee hwnkhe ba ang Mukherjee ma hwnkha ta. Hwnkhe audition wngnani hwnkha hwnkhe no danga wngkha. Danga. Oh. Danga wngkha khe Danga pai si ulo ma wngkha si. 83 o de, 82, 83 o ang thangma hai ma tongo. Bui jotono cholachol wngwi kha bla hinwi. Abo khe thangkha ta. Hinkhe dadu nwng je porima jora rok le nwng bwswk jora rok pori khna? Porimani ba, agi to pura eko Pathsala school hinwi chinaro ko. Balbari school hwnma khobor ta, Pathsala. Pathsala. Pathsala khe bwtwi abo? Abo le chwng sai mano. Pathsala de. Abo se mane nini bisingtwi sina bo chwng, nwng to agini borok ba, hinkhe nono nini thani no chwng joto kisu chini lukurok bo sina bo chwng. Pathsala mane abo ortho san thangkha. Eko Pathsala school. Pathsala, eko swngma porimani পাঠশালা হলো ছুটি, সবে গেল ঘরে। একা ননি পারে ছানা আম গাছে চড়ে। টের পেয়ে দাদা তার কান দুটি ধরে। ওই দেখো নিয়ে এল বাড়ি। Eko rogo ma pori rwkha bwsa. Hwnkhe Pathsala school ghor, porimani nok mani abo Pathsala. Class 5 jora? 5 jora. Hwnkhe agi bisi ma poriya na 5 jora khe ma porio haida? Aha. Porina khe to, o school o liya ta, alka school ma sesina. Agi buhang tola rogo porio, male abo buhang tola ma pori nang aphuru? Abo private ta. Private ma pori ta. Abo khe private. Agi rogo le school rok to tong? Kwrwi ni bagwi no ahai ta. Buhang tola, buhang tola, private khai ma pori ta na. Ni manjaka, tini horo sida kuchukmani. Ang abo hai khe school private narwgwi, o a hinwi phwrwngjagwi bwswk se master laikha. Ses kalo khai Raimon master phai se, bo khai eko school jotono thumwi wngkha nani hinkhe ang kwnwi kwcharo wng twibo buksani borokno thumbai kha ta bo, thumbai nai kwnwi kwcharo khe pori kha ta. Aphuru khai boroi kaboroi ni nogal ri tongo, aro thumwi pori kha ta. Jora palkha ma pori kha ta. Hwnkhe dorkhasto bo swikha bo, master ni, master bono narwkha chwng. Master ni bagwi bo swikha, bobo, hwnkhe bobo master mankha, chwngbo school mankha. Khe abo ek juge bono no master narwkha, hwnkhe school bono, hwnkhe bisi himna nangliya. Hwnkhe school khe kintu aphuru son bera, hwnkhe o homni no bosor hai kheno mas mas swnam nai. Tamgwi uri kawi sa, uri to tong ble. Bo twi se eko kheto eko kwchar se eko school nok ba. Sida uri mangano. Kuchuk jong hota na dadu? Jui chaliya. Dadu ni aswk totra rok bo hamtaya, tamni hwnkhe bo kuchugwi tongo hwnwi sao. Hwnkhe dadu, lukurok, chini lukurok nini rwchapmung khwnana bungjagwi tongkha na. Nwng nini bisingtwi chini lukurokno nini onek sinijak ba borok nai tongmano. Nono onek hamjaknai tongo. Abo to haino hwnkhe yang yang maya kha jadu hwmale abono mangsa ma rwchap rwchabo. Hwnkhe o jadu hwmale tom khe nwng rabwi ba aswk rabwi aswk naithogwi nwng rwchabwi nono aswk o jadu jadu o jadu abono mang tom khe ba rabwi nwng o gan no nwng rwchapkha sagra di. Chwng mana muchungmani mankha hwnkhe khwk tongthokjago chwrai bwla. Hwnkhe o ko uansugwi naikhe, uansugwi naikhe o je uansuknai bono abo eko sichai phaikha. Hwnkhe sichakhe abono swi narwkha. A jadu hwnmani to nini je bwkha phaimani, nini je muchungmani kisa lukurokno tongthok rwgra di. Jadu hwnmani abono mang le ang bo rwchap khe tabo apni bai buda a jadu no rwchapnani wngkha. Nini je muchungmani si dadu. Nini je muchungmani ta. Bo tabuk dadu kaisa gan khwna totok, gan no rwchap khwnanai, omo kheno nai tongdi. Tao, rwchap dadu. Kwplai, kwplai, mwchang ojani kha kwchang, kha kaham, kha kuphur. Hamjakmung kwtwirokno mwtai, mwtai hindi, mwtai, mwtai hindi, hindi mwtai. Bwkha nwng bebak borokno hamjakna swrwngdi. Titho berwi bebak phala tongmano homan kha khlai tongdi. Kwkrwngmungno loi khlai sogwi jora rwngna khaidi. Radhani hamjakmungno swrwngwi ojano maniwi tongdi. Krishnoni kwthwini sabigwi mung thangjak kothom chadi. Hamjakmung kwthwini oja ang nono jotono swrwngjadi. Hwnkhe. Ang ba nini de buini Probhu, saima langliya. Ang ba nini de buini Probhu, saima langliya. Nono wansok thwiyachak kabwi, nono wansok thwiyachak kabwi, tongbo malangliya Probhu, saima langliya. Nono wansok thwiyachak kabwi, nono wansok thwiyachak kabwi, tongbo malangliya Probhu, saima langliya. Ang ba nini de buini Probhu, saima langliya. O Probhu oi, nwng boro ang ringo nono. Phai bamjadi Probhu ano. Buphuru nwng thwisi chano, ang thwi kahaino. O Probhu yo, nwng boro ang ringo nono. Phai bamjadi Probhu ano. Buphuru nwng thwisi chano, ang thwi kahaino. Dukhuni kok nono saibo, dukhuni kok nono saibo. Khwnai butai nwng ya sagya, saima langliya. Dukhuni kok nono saibo, dukhuni kok nono saibo. Khwnai butai nwng ya sagya, saima langliya. Ang ba nini de buini Probhu, saima langliya. O Probhu yoi, nono de ang rutuk mansi, nwng khairogwi manjak khesi. Haiyai de ang Dukhu yok si nini moji si. O Probhu yoi, nono de ang rutuk mansi. Nwng khairogwi manjak khe si. Hayai de ang dukhu yok si nini moji si. Nini bwsa ang khoroksa, nini bwsa ang khoroksa. Hani thakjak soi soi siya, sai malangliya. Nini bwsa ang khoroksa, nini bwsa ang khoroksa. Hani thakjak soi soi siya, sai malangliya. Ang ba nini de buini Probhu, sai malangliya. Nono wansok thwiya chakabwi, nono wansok thwiya chakabwi. Tongbo malangliya Probhu, sai malangliya. Nono wansok thwiya chakabwi, nono wansok thwiya chakabwi. Tongbo malangliya Probhu, sai malangliya. Ang ba nini de buini Probhu, sai malangliya. Ang ba nini de buini Probhu, sai malangliya. Amo khe mwtaino lobwi rwchapmani. Haino le na dadu. Mwtai thani kap khata. Kok khai, o gan no hamjaknai bo jara, o kondai rok ta. Iko oro Golokni bupha Kantonu. O sodok soble rwchapla do kisa hinwi. Hwnkhe Sadhu ba, Sadhu Bazar ni gan rwchap kha ta. Omono rwchap khe borok dumo dumo nwng manliya. A buphayung narikra daba o twi swlaiwi hogwi hakar kaham khe bogwi yaphar pai. Daba twi se kabwi tongkha hwnkhe ba buphayung buphayung mana hai phikha ta. Duma nwng se manliya hwnkhe ba. Hai rok. Khapang tabuk tei bwswk omo hai kheno mwtaino na naichugwi kamani kosto birman wng phuru rogo. Omo hai kheno Ishwar Probhu tongmani yagul phano bwkha tongkhe jotono manai hinwi chwng bisas khailaiwi janja hamjakma mwtai Ishwar no surilai tonglaimani bisingtwi phano omo kheno na naichuklai kaplaimani bo nugo. Nugo nukjago omo hai rok kwbangma jaga no. Hai phano tini dadu ni thani o chwng phaiwi o gan rok huijak tongmani. Chwng twrwk twrwk khaiwi mini bisingtwi chwng tikhlai tongo. Tamni hinkhe mono tabuk kebo borok phaiwi mono omo khe rogo tisai twlangya hinkhe mini o je gan huijak bo phainani sampakha thana se wngwi tongkha. Omo kheno chwng mukumu mukumu kaisa le kaisa chwng ma narwknai. Chini Tiprasani mukumu no chwng ma narwknani bagwino chwng tini dadu ni nogo chwng mini rwchapmung ba mini abo sarinda khamon dadu? Chongpreng. Chongpreng. O chongpreng ni awas rwchapmung eromwi khwnajago chwng agi huk rogono chongpreng rok baino. Chongpreng duita tong na dadu? Chongpreng. Duita bukhugo kaisa rwi tam dangdu si na bo? Dangdu bo tong ta ani aro tabuk. Dang dung khe ba tai khwnanai kwrwi khe ba twijak ya ta. Dangdu hwnkhe amo chongpreng. Amo khe chongpreng. Khe omo saida, saida bo tongo. Sarina bo tongo na? Hwnkhe amo kheno Tiprasa rokni sinimung hwnkhe chongpreng. Dangdu. Dangdu, omo kheno sinimung phai tona dadu. Emo kheno Tiprasa ni mungno chwng ma karo. Tamo khai hwnkhe omo hai, omo hai tabuk ni cherai rok siniwi maya. Hwnkhe omo kheno chwng chini ani channel bisingtwi ang ma hino sini rwnani bagwi. Omo kheno sini rwnani bagwi omo kheno ang twrwk twrwk khai tikhlai tongo ani channel ni bisingtwi. Hwnkhe dadu, nwng to omo hai kheno rwchapmung hapharo tong tongma ba. Tabukni rwchapmung to hamjagwi, hwnkhe dukhu nangwi. Hamjakmani no maya, dukhu manma rok. Omo hai mang se gan. Hwnkhe kaisa se obono dalok misilo khaiwi. Nwng hamjakma bo, dukhu bo, birman khaiwi bo, obono kisa nwng thangjaswk tai kaisa. Akhe ba, akhe ba, o desoni birman. Abo to, abo simi ya bwle, birman to poder pod tongo. Aw, birman jotoni. Thwibo birman, chai chokrai kwrwibo birman, joto wngwi se birman tabuk. Tabuk chini Tiprasani o birman mang mwtai si, mwtai ni thani no tai tangsa kapgra no hwnwi ta cha cha bahai bo. Ano bo nakarjadi kaitho mung thangja kothoma kaitho ano bo rwdi. Ano bo nakarjadi. Nok yakarwi lama phaiwi achuk tongo mwkhang somwi kaitho. Ani khao khamplai khwlai achukdi. Nok yakarwi lama phaiwi achuk tongo mwkhang somwi kaitho. Ani khao khamplai khwlai achukdi. O khao achugwi tongdi, ayang uyang ta kutuldi. O khao achugwi tongdi, ayang uyang ta kutuldi. Ani khano kwchwng kwthar nwng khlaijadi kaitho. Mung thangja kothokno kaitho. Ano bo rwdi. Ani khano kwchwng kwthar nwng khlaijadi kaitho. Mung thangja kothokno kaitho. Ano bo rwdi. Ano bo nakarjadi. Ang sio ang bo haile kosomni sajla kaitho. Ano bo ma rwnai jaga nini yapha tola. Ang sio ang bo haile kosomni sajla kaitho. Ano buma rwnai jaga nini yapha tola. Baithangno kosom kwlwgwi kabjajao kha kubugwi. Baithangno kosom kwlwgwi kabjajao kha kubugwi. Ani o hairokmano nwng khwnajadi kaitho, mung thangja kothokno kaitho, ano bo rwdi. Ani o hairokmano nwng khwnajadi kaitho, mung thangja kothokno kaitho, ano bo rwdi, ano bo nakarjadi. Ano bo nakarjadi. Ano bo nakarjadi. Khwnatok kha, khajani takhuk bosong norok bwtwi nangjak kha, kheno khwnatokjak khna. Ni kha khaio ang norokno bo khwnatokjak khna hinwi no. Hinkhe chwng omo kheno dadu onek rwchapmung haparo bo mini yak bai rabjak rwchapmungno rwchabo. Tai mini swijak tamung baino bo tamo. Omo kheno bo khwnatotok rwchapmung rwchabwi tongo. Omo kheno mono sinimung manjak bo chini Thagu Sodogor hwnwi mono joto siniwi tongo. Hinkhe norok tinini mangpili bwtwi nangjak kha. Chwng mini bisingo chwng mini nok rogo habwi chwng phunukgano norokno mini mangpili tini bwtwi nangjak kha. Khe naitongnai khajani takhuk bosongno jotono hambai. Ani kha kwchang, kha kaham, kha kuphur bai. Obo tei rok, obo borok to jotono. Phiya Bhagwan borokni hoiteno Bhagwan bo. Hinkhe bo twi rokno twlangnai norok borok norokno Bhagwan, norok mwtai. Aboni bagwino o hani saka chwng osar borok kwrwi, bebak sar. Jotono no aboni bagwino kha kwchang, kha kaham, kha kuphur bai twi dului, twi dului tongnani bagwi jotono no koinai ang jotoni thani kobokmung narwkha ta. Ta nasle, nasle, kebono ta nasle di, kebono ta wngkho di, jol di, jolima kwrwi, naslema kwrwi, hamjagwi, hamjakmani se swrwnggra di, hamjaknani. Bui bai bo hamjaknani swrwng di, buino bo hamjaknani swrwng di. Ama bai, bwsa bai buma, jerokom hamjak twi jotono no hamjak lai tongnai. Aswk jotono ani jotono kaham kwrwng tongbai aswk kok. Khajani takhuk bosong tini jora twi aswkno jotono no hambai.